Hoy, en Recetas Veganas para Principiantes, te enseñamos a hacer este delicioso mil hojas cremoso de manzana, que también es proteico. Mira cómo queda. Cogemos nuestras manzanas, estas rojitas que son más dulces, las pelamos y las pasamos por la mandolina para que queden así de finitas. Mientras en un bol hemos puesto proteína vegana de sabor manzana, le añadimos bebida vegetal y lo mezclamos todo. En un molde ponemos una capa de manzana, otra capa de proteína, otra capa de manzana y así hasta que se llene el molde. Coronamos con canela. Llevamos al horno a 180 grados durante 30 minutos. Y quedaría así. Esperamos que lo disfrutes.